sa pasada kan mga bareta. Para sa mas malinig na merkado, 5S program ipigsasagibo kan MEPO. Padagos na pig-implementar kan Market Enterprise and Promotions Office o MEPO digdi sa Naga ang 5S program na may temang Merkadong Malinig, Negosyo Masarig. Ini pinunan ka nakaaging Hulyo 31 ngunya na taon na may katuyuhan na isustiner ang kalinigan asin orden sa Naga City People's Mall. Segun kay Mr. Ramon Florendo, administrador kan merkado, ang sistemang ini sa indang inarog sa Japan na sagkud ngunyan aprobadong epektibo sa kabutan ni Alcalde Bongat. Ang programang ini, sigun pa kay Florendo, naglalaom na baguhon ang mindset o kaisipan kan publiko manungod sa satuyang saud. Sinasabi na dati ng lugar ini ning mga snatcher, holdapper, asin may mararaot na gibo, alagad ngunyan sa presenteng administrasyon, padiit-diit nawawara ang mga negatibong pagtanaw digdi. In a way, it starts with how a company intends to achieve its objective by setting up systems and mechanisms by which people, structures, resources are aligned towards the achievement of a goal. Sigun pa kay Florendo, mayong nai-report na anumang krimen ka nakaaging Peña Francia Fiesta na dati nang dai maiwasan digdi. Sa presente, mahihiling na mas malinig, pakarhay asin trangkilo ang satong Naga City People's Mall. Asin para maipadagos pasubuot ang mga marhay na resulta kanasambit na programa asin magsirbing inspirasyon sa kadaklan, masagibo ning sarong simpleng awarding ceremony sa maabot na Disyembre ngunya na taon para irekonosir ang mga tawong naging katabang sa programa. Ini mataonin manlain-lain na award sa magkakapirang stallholders digdi asin man naglalaom na makaingganyar panin suporta sa satuyang mga consumers para mas pang-anduyugan ang Naga City People's Mall. Para sa Naga Ngunyan News, John Breeze. Renewable energy opportunities kan syudad ni Naga. Tema kan diskurso ni Mayor Bongat sa Tennessee, USA. Daradara ang modelong programa kan syudad ni Naga sa renewable energy opportunities at sa waste management practices. Saro sa mga mataon in diskurso si Mayor John Bongat sa gigibuhong Tennessee Renewable Energy Economic Council, TREEDC International Renewable Energy Conference sa maabot na Oktubre 12 sa God 14 sa Tennessee Tech University sa Estados Unidos de America. Ang tulungal daw na konferensya, iyuman matukar kan Tennessee and Philippine Renewable Energy Technologies, leaders and local governments and university best practices sa nasabing lugar sa Amerika asin man ang malain-lain na international na miyembros kan TREEDC. Ang partisipasyon ni Alcalde Bongat sa sasambit na tiripon nakasentro sa paghagad ng ayuda sa TREEDC sa presenteng problema sa basura asin ang oportunidad na makonverter ini como renewable energy source. Si Mayor John Bongat, iyusan na ang alkalde na hali digdi sa Pilipinas na inimbitaran kan mga organizers sa Amerika. Kairiba ni Mayor Bongat ang anom na university presidents na hali sa Maritime Academy of Asia and the Pacific, University of Pasig City, Technological University of the Philippines, Philippine Normal University, Polytechnic University of the Philippines, and Central Bicol State University of Agriculture. Para sa Naga Ngunyan News, RV Osman. Katuwang ang Department of Agriculture, Naga City Agriculture Office, pinanginotan ang seed distribution. Sa katuyuhan na matabangan ang mga paraoma sa paaginin pagtaon ng dekalidad na binhi, ginibo ka Naga City Agriculture Office katuwang ang Department of Agriculture ang seed distribution ka nakaaging Oktubre 8 sa opisina kaini digdi sa syudad ni Naga. Sa entrevista kan Naga Ngunyan News kay Ubana, kan Naga City Agriculture Office, sinabi kaini na ang seed assistance program na ini, nagtaon na ni nainot na 150 na sako nin hybrid palay sa manlain-lain na paraoma sa Naga na sinasabing mas doble hanggang triple ang pwedeng maani. Ay ining seed distribution ming ini na palay seeds, hybrid seeds ini kang palay, hali ini sa DA, 150 bags. Ini seed assistance sa mga paraoma digdi sa Naga City. So, dumalang ni sa mga talagang paraoma. Ini kaya
Pag hybrid ang ginamit, ini ang advantage kani is halos double o triple ang sa tong ani pagtamaan sa tuyang technology sa paggamit. Liwat man sa Department of Agriculture, padagos an sa indang pagtaon in financial assistance asin mga loans sa mga paraoma bako lang sa Naga asin sa bilog na ronang Bicolandia. Para sa Anaga Ngunya News, John Breeze. Kaso nin HIV sa Naga, naglalangkaw. AIDS 101 Planning Workshop, Piggibo, Naga City Health Office. Ninhuli sa naglalangkaw na kaso kan HIV sa Naga, ginibo ang AIDS 101 Planning Workshop sa pangingenot kan City Health Office para maaraman kan mga Nagenyo sa paagi kan Naga City AIDS Council ang estado kan nasabing helang. Sa presente, igwaning 37 kaso nin HIV ang nanotaran kan City Health Office. Ang nagsirbing speaker kan nasambit na aktibidad iyo si Dr. Ferchito L. Avellino, Director kan Philippine National AIDS Council. Digdi sa iyang piglatag kung pirang bilang na ang mga apektado kan HIV, igdi sa Naga asin sa mga pagtaraid banwaan. Kailangan natin maging aware sa HIV ang Naga City mismo dahil sa buong lugar dito sa Camarines Sur, ang Naga City ay ang lugar na kung saan may pinakamataas na bilang ng mga Bicolano na nahahawa ng HIV. Currently, we had a cumulative total of 37 Nagawenyos contracting the virus. And just recently, we've been informed that practically every month, 2 Bicolanos from Naga are getting the virus. So, isang seryoso itong usapan or usapin na dapat i-address ng probinsya ng Camarines Sur, specifically ng Naga City. Sa entrevista man ki Dr. Vito Borja, pigbiklad kaini ang mga plano ka Naga City AIDS Council para dai magparapadagos ang paglangkaw kan helang na HIV AIDS. Sinabi man kaini na ang MSM o male having sex with male ang may pinakalangkaw na kaso sa Naga. Ini po para ma-reorient po ang gabos na members ng Naga City AIDS Council. Nagluluwas mga po niya na ang Naga sa pinaka halangkaw na igwang halangkaw na kaso ng HIV di sa Bicol. So yan po yung orientation, then yan pong hapon ang schedule kayo mga workshop. Duman po sa mga members, igwa kita mga members na Madri, Padi, sa iba pong sector. Duman na po babarangon ang committees, especially po sa counseling. Para sa Anaga Ngunya News, Jeff Achas. Lakbay aral kan Integrated Rural Development Foundation kan Sorsogon, ipig sa Gibo. 20 miyembros asin representantes kan civil society organizations asin man gobyernos lokales hali sa manlain-lain na munisipyo sa probinsya ni Sorsogon nagsagibo nin lakbay aral kaso hapon digdi sa siyudad ni Naga. Pigsabat ni Honorable Vice Mayor Nelson S. Legacion ang nasabing mga bisita sa Naga City Session Hall kung saan nagsagibo sindanin halipot na roundtable discussion para manooddan ang manlain-lain na sangguniang panunsod committee hearings sa pag-observer kan participatory mechanisms and processes work kan syudad. Mawot kang grupo na maaraman ang best practices kan syudad sa planning and budgeting, project and implementation and monitoring. Ang nasambit na aktibidad, iyuman na pinag-organisa kan Integrated Rural Development Foundation. Para sa Anaga Ngunya News, RV Osman. Enot, na babaeng presidente kan Central Bicol State University for Agriculture, formal nang nagtukaw. Sarong memorableng pagtiripon ang isinagibo kan suodma sa Central Bicol State University for Agriculture, Pili Campus, para sa formal na pagtukaw kan ikaduwa kaning presidente asin inot na babaeng pamayo na si Dr. Georgina Hunsay Bordado. Presente sa nasabing pagtiripon ang manlain-lain na bistadong personalidad sa Naga asin sa bilog na Bicol. Pinangingenotan ini ni the 3rd District Representative Lenny Robredo na iyo ang nagsirbeng kag pasumpa. Gobernador Migs Villaferte, Vice Gobernador Atu Peña, Pili Municipal Mayor Nonay San Luis, asin mga presidente nin manlain-lain ng mga universidad digdi sa Bicol. Si Dr. Bordado ang ikaduwang presidente kan CBSUA na saro sa mga prominenteng state university sa Kabicolan. Si Dr. Bordado naggraduar sa University of the Philippines sa kursong Master of Science in Agricultural Economics asin man nagpadagos kan sa iyang doctorate degree sa University of Northeastern Philippines. Sigun sa bagong presidente, siya naglalaom na ipadagos ang pagiging leading University of Agriculture kan CBSUA. Buot siyang nagpapasalamat sa suportang sa iyang nakukuha si
Siring man siya nagahagad nin padagos na kooperasyon sa buong komunidad ni nasabing institusyon. Okay, because we envision the university, the CBSUA, as a leading university of agriculture in the Philippines by 2018 and in the ASEAN region by 2024. Of course, the human resources, the faculty and staff development will be of prime importance. Yung lalagang taning dako lang doon kasi yan pinaka-importanting resources kang university. And then ang estudyante, ang mga services to them, maging world-class, efficient and fast. And also, yung mga infrastructure na magkaigwitan ng world-class facilities. Siring man sa aldaw na ini, isiniselebrar kan CBSUA ang sa indang ika-96 na taon bilang saro sa mga masarig na eskwelahan sa Bicol. Para sa Anagangunya News, John Breeze. Paghahanda sa Batang Pinoy Luzon Leg, ngunya na taon, nagpuuna. Sa maabot na Nobyembre, gigibuhon sa syudad ni Naga ang Luzon Leg kan Batang Pinoy. Manlain-lain na kawat ang gigibuhon sa mga manlain-lain na playing venues. Ang nasambit na sporting events papanginutan kan Philippine Sports Commission, Philippine Olympic Committee, Department of Interior and Local Government, Department of Education as ang gobyerno lokal kan Naga. Ang Batang Pinoy bukas para sa mga aking 15 anyos pababa. Ang katuyuhan kang programa iyo na maipasagom sa mga kaakian ang importansya kan disiplina, teamwork, camaraderie, sportsmanship and fair play. Ngunyan na taon, ang syudad ni Naga ang napili kan Philippine Sports Commission para maging host kan Batang Pinoy Luzon Leg. Inaasahan na rinibong mga partisipantes ang maarabot sa syudad na kumponido kan mga parakawat, coaches asin mga sports officials. Ang Batang Pinoy, ang agency ay main agency ay ang Philippine Sports Commission, of course in cooperation with the Philippine Olympic Committee na namumuno sa mga different national sports associations natin, together with the Department of Interior and Local Government, kaya natin natap ang City of Naga, and also the Department of Education and Culture, DepEd. Gigibuhon ang final sa Bacolod ngunya na Disyembre na kung saan duman maralaban ang gabos na nanggana sa mga qualifiers hali sa Luzon, Visayas asin Mindanao. Para sa Anagangunya News, Jeff Achas.